Saib cov qos ntoo no, nyuam qhuav cog tib tau ntug na, npua teb twb los muab li ua nws tuag ntua no tas li. Tab sis rau ob hnub no los nag tau peb hnub peb hmo no tsis tuaj xauj li. Npua teb muab qos ntoo noj tas, ti nkaus nram qab no. Nees los kiag no. Nag hmo lawv tuaj cog ntoo ntawm no lawv tias noj tshiab tshiab lawv tuaj xauj, nag hmo tsaus ntuj peb tsis tuaj zov, nag hmo rov qab los muab tej no noj du lug thiab. Kab ces du lug tej no tiag. Hav teb do du no xwb, zoo tso. No tuaj taug npua, tuaj taug tua tau ib niag maum ntawm no na. Xyov yog maum los xyov yog taw tsis paub na. Ib pab niag coob coob ces tib phom dhia nram kag nrad los txog pem no, los vau rau ntawm no lawm. Saib seb yog maum los yog taw ne. Ub, rog kawg, plaub du lug xwb na. Tej zaum yog tus maum no. Ub, yog kawg, tus maum kawg. Tus no tej zaum muaj 5 tau, 5 cheej kiag yom.